Baengh orn nyei mienh muoz doic aac. Iu-Mienh Fun Channel aengx zorqv yietv taaih zungv mienh muoz doic dauh dauh baengh orn yiem longx nyei fai oc. Ih hnoi nyutc ziuv ziuv mienh muoz doic, zueiz naaiv cie mingh huaav wuov gauv wuov, gauv goiv wuov. A'jang ninh heuc daaih mbuox yie mingh caux ninh ziqv norqc nyanc nor, mienh muoz doic, haaix nyungc norqc mbaengx hiuv. Ninh mv gorngv mbuox yie. Ninh gorngv heuc yie daaih mangc nor. Ninh buov yietv douz nor, ninh hnangv nor gorngv, caux ninh nyanc norqc nor. Mienh muoz doic caux jienv mingh mangc gaax, daaih yie mbuo nyanc haaix nyungc norqc maah. Maiv duqv dongh nyeic hnoi yie mbuo nyanc wuov nyungc fai zeiz fai maiv zeiz maiv hiuv. Ninh mv gorngv mbuox yie. Ninh gorngv heuc yie ganh daaih mangc hnangv nor. Hnangv naaic meih mbuo caux jienv mingh mangc gaax oc. Yie mv hiuv duqv gorngv haaix nyungc norqc oc. Ih dangh mingh taux huaav yie daaih ziux bun meih mbuo mangc oc, mienh muoz doic aac. Ih deix dangh daaih manc-manc buangh meih mbuo oc. Taux gauv deix naaiv deix loh, mangc gaax zoux hnyouv. Aa yo yo. Aa yo, naaic ka'doiv naaic aengx maaih naaic. Mangc gaax naaiv hnyangx nyungc. Mv camv lorqc, naaiv nduqc mbuo naaiv, naaiv norqc naaiv. Mbuo ziex norm naaic, 20, 16 norm, 17, 18 norm. Mv taux 100 oc. 100 naaiv ih hnoi zorqv ninh zorqv camv daaih hliangv kouv yaac mv nyanc, kuv camv ndongc haaix. Meih mbuo ziqv nyungc norqc nyanc, mienh muoz doic naaiv. Nyanc a'baav hnangv. Maiv mienh nyanc. Mbuox gauh gorngv maaih hnaangx zaang naaic gauh maaih i ndunh hnangv. Naaiv wuov nyeic hnoi norm hlaax wuov zaang daaih. I ndunh hnangv, gauh wuov nyeic. Jangx zuqc hnaangx zaang wuov. Nyanc hnaangx zaang naaiv. Dongh wuov, dongh yie suiv jiex naaiv wuov, yie maaiz duqv mbuoqc meiv. Duqv 10 hnyangx jiex daaih lorqc. Se nyanc duqv nyei oc. Suiv jiex naaiv 10 hnyangx jiex daaih. Naaiv yie mbuo, naaiv gauh naaiv mv zuqc mborqv, naaiv mangc gaax. Ngaengc deix. Mbuo lorngx ga'naaiv oc. Ninh ziqv jienv loh, mienh muoz doic mangc gaax naaiv. Yie cingx maaih ziqv, yie cingx maaih ziqv, wuov naaiv ndaang cuotv naaiv. Mv deix ni, mv deix mbiaatc. Mv bung deix mv mbiaatc, mbiaatc deix wuov bung. Ok. Duqv gorngv, haaix la'benx nyungc mv baac maaih deix meih hiuv nyei nyanc duqv naaic gengh mun haic wuov, banh ziuv naaic. Mangc gaax naaiv mienh muoz doic daaih ceix mbuo nyanc oc. Yie mbuo ganh i norm mienh hnangv. Maiv daaih ceix mbuo loh. Peix fuc mbuoqc horngh aqv. I norm mienh aeqv, nyanc biaa dauh norqc, mienh muoz doic, meih mbuo mangc gaax haaix nor hnamv maah. Ceix mbuo hnamv daaih mangc gaax maah. Hnamv tong gengh nouz haic, maiv mienh ceix mbuo nyanc nor hnangv fungc zoux. Daaih zuqc ganh nyanc aqv. Fungc zoux loh, mienh muoz doic naaiv. Ziqv deix naaiv yangh nzengc naaiv. Wuov ndaangc haic gauh aqv. Ok, mienh muoz doic, hitv dangh gaax yie mbuo nyanc haaix nor oc. Mangc gaax kuv fai mv kuv, maanc mbuox meih mbuo. Gan jienv mbuo mingh. Gan jienv mingh. O, nyanc norqc, nyanc norqc, nyanc norqc. Yaauc dingh. O, Stockton mv jorm naaiv. Stockton se nziaaux hlo, o, meih lov ih hnoi aac. Mv hiuv. Haiz. Stockton maiv nziaaux. Taux meih naaiv daaih nduqc yie huaav California naaic. Mv zoux huaav naaic lapv jienv ndui nyei. Taux Stockton daaih yuoqv nyei. Ok. Mienh muoz doic, daaih mbuo mingh nyanc loh, mingh amh loh, amh norqc gaeqv loh, caux jienv mbuo mingh. Dangh jiex mbuo amh kuv kuv mbuox mbuo oc. Mienh muoz doic naaiv, naaiv fanh diuh naaiv, taux mbuo nyanc, nyanc lungh ndorm. Daaih loh, daaih loh. Daaih duqv loh, nyanc lungh ndorm. Daaih caux mbuo nyanc naaiv, nyanc lungh ndorm aqv naaiv. Duqv nqemh taux mbuo hopv la'mbie naaiv, Jamaica la'mbie hnangv nor. Mangc ga'naaiv mienh muoz-doic. Yie ganh hnangv ndoqc haic, zorqv koi nduov ndongh, hietv koi nduov ndau, hopv koi jorm nzengc. Nyanc oix nzunc hnoi. Mangc ga'naaiv. Naaiv mbuo hnangv zoux longc njiec buoz mv zeiz lorqc. Mbuo daaih maaih buoz ni. Nyanc bun mbuo mangc, mangc muoz-doic. Kuh nyei lorqc naaiv, diuh naaiv. Yie zuqc gan zorqv nyei la'bieiv guangc mingh liuz zuqc nyanc. Gauh mingh, mingh haaix saau daaih naaiv, mingh haaix ndau sortv daaih. Naaiv maiv qiex buonv daaih. Ninh mbuo koi daaih bun mbuo buonv daaih. Maaiz jienv. Ndaang duqv gauh. Naaiv gengh duqv nyanc ndongc naaiv kuv. Ndaang hoc. Gengh kuv nyei. Kuv nyei. Gengh ndaang oc. Nyanc oc. Kuv nyei. Ov, naaiv mbuo. Mbuo hnangv zoux. Liouh norm zuih bun auv norm daaih gauh ndaang. Ndaang zuqc liouh auv oc. Ndaang liouh mbuo zuqc liouh auv. Zeiz oc, mbuo haiz oc. Mbuo zuqc jangx jienv oc. Ndaang liouh zuqc liouh auv, mbuo mienh muoz aac. Taux naaiv maaih norqc m'nqorngv zuqc liouh auv. Norqc dueiv ni. Norqc dueiv mbuo nyanc aqv. Norqc dueiv nyanc aqv. Norqc dueiv mbuo zuqc nyanc aqv. Ndaang mbuo zuqc liouh auv, taux maaih m'nqorngv mbuo liouh auv. Auv mv dungx bun ndaatv nyanc, nyanc haih ndaix henv haic. Ndaix mbuo zuqc zaaix taux nyiuv. Nyiuv ninh tiux henv haic. Mbuo zuqc nyanc bun m'nqorngv. Wuov ninh zoux ba'ziouv, ninh zoux ziouv aqv. Liuz zuqc nongc m'nqorngv. Yie taux la'meih mv zuqc taux. Yie naaiv meih naaiv oc. Nyanc nor, buatc yie nyei naaiv, mbuo cuotv nyei. Ok. Donx huaax ziex guaic mingh duqv nyei. Ndaang dingc oc naaiv gengh. Hnangv nyanc orv nor naaiv. Naaiv oc, maiv nyungc hmungv aqv. Yie zuqc guoqv aqc fanh ziu naaiv kungx nor nor gengh mv kuv mbuo. Naaiv la'kuqv nyei fon oc, ndaang gaax. Haiz fanh ziu haic. Ni jam, jam bu jam baa. Mv mbiaatc lorqc. Laengz zingh mienh muoz-doic, muoz-doic. Muoz-doic zoux gengh kuv haic, mv zeiz gorngv ga'ndaau mbuo, mbuo mv haih mingh lorz. Ninh mingh lorz lorz daaih mbuo, ih hnoi mbuo lorz duqv caux mbuo nyanc. Mv zuqc buonv jaax, 240 ndau nyaanh. Mingh dangh. Ndaang njiec oc. Maaih nyungc ga'faix naaiv ih zanc buatc mv maaih. Nyungc hmz gauh ndaang. Mbuo lomh naaiv mbuo daaih zorqv ziangh norm ziangh norm daaih zinh, jun zingh aqv. Aengx gauh kuv naaiv. Haaix zanc ndaix daaih nyungc aqv? Mv hiuv, mangc gaax. Haaix hnoi don fien deix naaiv torngv mbuo. Yie mbuo i dauh, yie mbuo hopv i dauh singx do, guaih hopv hnangv lorqc. I dauh juangc norm nzormc maan nyei, mbuo mangc maanc naaiv. Yie mbuo i dauh mv baac nongc buo norm gen oc. Yie nongc buo hnangv. Haaix dorn daaih nyanc loh. Haaix dorn mv kuv loh. Gengh kuv deix ndaang deix nor. Ih zanc zungv mv nangc kuv nyei, gaav deix daaih haaix jangx gauh kuv. Naaiv mbuo. Mv deix naaiv gauh ndaang. Naaiv mbuo hnangv mbuo deic-bung wuov maaih wuov, nyei, hietv jienv lai ndaang daic wuov, daaih zouv lai wuov. Mv deix sa kanh nor. Duqv nyanc dorh mbung fai mv duqv? Duqv lorqc. Mv zeiz zoux wuov mbung hamx. Gengh kuv jiex mv zoux nor. Ih hnoi buonv duqv, ih hnoi buonv camv nyei duqv. Ih hnoi buonv naaiv zoux mbuoqc horngh aqv. Daaih bungx laangz zaangc mienh hnangv nyei. Daaih nyanc daaih zorqv. Zien haaix dauh buonv? Zaih njiec mbuo buonv. Janx doic, janx njiec nyei doic, die nyei doic. Hiaangv ganh mbuo longc, hiaangv bun nzuonx ganh se zien aengx dorh nzuonx naaiv mbuo. Kuv haic mienh muoz-doic. Kuv dingc aqv. Mbuo nyanc norqc aqv. Mbuo nyanc kuv mv jangx heuc haaix dauh lo. Norqc nqorngv. Jiou aac. Jiou aac, daaih oc. Daaih caux mbuo nyanc norqc. Ngamc hmuangx aqv heuc. Norm ziangh hoc hmuangx aqv heuc meih naaiv daaih camv daaih aqv. Yie mbuo ganh สอง do hnangv. Heuc nziouv heuc maaih, zuqc hmuangx deix daaih heuc. สอง do aqv, nyanc biaa norm norqc. Ok, mienh muoz-doic. Mbuo สอง do nyanc biaa dauh norqc. Mbuo nyanc dangh hnaangx. Nyanc hnaangx daaih mbuo zoux nyungc ih hnoi. Nyanc hnaangx maaih gong zoux camv. Mbietv miev. Mbietv miev, fuqv miev, mv ga'nduh wuov. Mbuo mienh muoz-doic fuqv miev ndie naaic mbuo doz mbornv mbornv nyei njiec mingh nor, gorngv nza'heix haic ninh mv daic nor, aengx jaa aax liuz mv daic nor. Nzunc maaih faatv. Fuqv doz naaiv doz nziex, la'mbie ndongh naaiv maaih buo ndongh mv baac doz i ndongh nyei leiz jaa jienv liuz aengx doz ndongh. Aav naaic zoqc haic nziex mv daic naaic aengx doz ndongh jaa fuqv, fuqv ga'mbai. Mv daic. Mv daic, nqa'haav jiex doz yietc gorngv nqaaix hietv jienv meih nyei seix fuqv ndau, ninh seix fuqv ndau ninh daic. Mv daic zien ndie haic, heuc ndie haic. Zoux jiex lorh ndie. Meih duqv camv nzunc hnangv aqv. Duqv camv nzunc lorqc, dongh zinh ndaangc zoux ndeic oc. Kuv huaav nqox ndeic, ndau dauh taux kuv suonv mienh muoz-doic. Naaiv ndaatv. Hnangv gauh gorngv oc. Hnangv nor, ndaatv duqv bun sieqv dorn nyanc, duqv bun auv nyanc, auv nyanc liuz ndaix duqv go mbuo zuqc mv zaaix. Zaux mv dungx bun, zaux mv dungx bun. Tiux henv naaic mbuo zuqc mv zaaix. Bun ninh nyanc liuz, ninh maaih i jieqv. Mbuo bun nyanc liuz benx buo jieqv biei jieqv naaic mbuo nangh zuqc naaiv nyei. Zaux bun nqorngv nyanc, auv naaic yiem biauv zoux ba'ziouv. Zoux ziouv bun nqorngv nyanc. Jangx jauv mienh muoz-doic, cin-maanc dungx bun ndaatv nyanc nor. Bun ndaatv nyanc liuz nor, meih mbuo ga'sie torc naanx nor kouv. Ninh ndaix jiu guaax mbuo ga'ndiev mangc haic wuov. Buonv nyei mv zeiz saeng-kuv mienh buonv. Mangc ninh ndaix muotv ziangx aqv, nyiemv jienv. Cuotv nor ga'juv mangc daaih ndaix wuov nor. Mangc daaih ndaix naaiv mangc. Auv ndaix jiu guaax nyei, mv dungx bun ndaatv, ninh zungv ndaix wuov. Daaih bun ndaatv. Jangx gorngv mienh muoz-doic mv bun ndaatv nor. Bun ndaatv nor za'gengh kouv oc. Hoic zuqc mbuo ganh bun ndaatv naaic gauh aqv. Tengx auv tengx ga'ndaatv nor ninh nzaic aqv. Mbuo donv jienv naaic nzaaux nzengc buoz daaih nyanc lo kuv dingh aqv. Daaih mbuo la'kuv mingh mbuo nyanc nzengc. Ok, mienh muoz-doic, buangh mbuo mbuo naaiv ndaangc. Yie mbuo nyanc dangh, yie mbuo nyanc beuv hnaangx liuz, mangc gaax mbuo aengx zoux hnyouv gong, mangc gaax mbuo aengx zoux cuotv hnyouv sic. Naaiv mienh muoz-doic nyanc gaax naaiv. Nyanc gaax naaiv, naaiv daaih jaa nzunc aqv naaiv. Zueiz jienv naaiv. Maiv qaqv gorngv waac loh, zungx. Loz nyanc norqc loh, loz. Sticky rice. Zorqv camv nzunc maah, yie mbuo naaiv, yie mbuo nyanc gaax zungv zungx nzengc loh. Nyanc nzengc ndiev daaih nzauc cuotv maaih. Daaih nyanc gaax zueiz jienv naaiv. Nyormh mi'aqv, tov aqv. Dongh ndunh, dongh ndunh, wuov deix naaic mv mbiaauc. Mangc gaax ndiev. Ndiev, ndiev zengc mbuo naaiv hnangv. A'jang buangv, mv deix naaiv yie mbuo fu'jueiv nyei. Deix naaiv hietv fanh ziux. Ndai maaih bun naaiv. Maaih bun naaiv. Mv siaa nyormh aqv, yie gaux aqv, tov aqv, zungx jiex ndaangc aqv. Mangc gaax naaiv, mienh muoz-doic. Mangc gaax naaiv. Yietc bun nyei naaiv maiv zeiz hungh hec sic oc, mienh muoz-doic, mangc gaax naaiv. Ziqv daaih ndaangc ndaangc aqv, mouc waac gorngv aqv. Maiv mienh nyanc, mienh muoz-doic. Yie ganh i norm mienh hnangv, nyanc biaa dauh norqc ih hnoi hnangv. Mv haih gorngv mbuox mbuo lorqc. Hnangv yaac hiuv aqv. I norm mienh buonv luoqc dauh mbopv. Mangc gaax nyanc ga'naaiv muoz-doic. Mangc gaax. Ninh tiux njiec haeqv mbuo mborqv zuqc tiux njiec zaiv dangh zingh mborqv huv nzengc. Deix naaiv haih zoux naaiv. O, zuqc nyanc dangh ndaatv naaiv gorngv mv nyanc dangh auv nyanc liuz naaiv ndaix ndau mbuo zuqc mv zaaix loh. Ndaatv caux nyiuv mbuo buatc nqungh nyanc ndaangc aqv. Mv nyanc naaiv dangh auv nyanc liuz naaiv. Nouz dieh nzunc mv zaaic oc, mienh muoz-doic. Naaiv yie mbuo haaix nor baac yie mbuo zuqc nyanc nzengc ndaatv liuz. Cingx daaih mv zeiz dangh m'sieqv dorn nyanc liuz ndaatv naaiv ndaix mbuo haih lorz duqv buatc. Ok, mienh muoz-doic, haaix nor diuh mbuo nyanc dangh ndaatv. Gan jienv nyanc dangh ndaatv. Mangc ga'naaiv, mienh muoz-doic, ndomh jaang njiec jaang aqv. Wuov norm wuov bin nyei mv zeiz dongh norm zeiv. Wuov norm hlo deix nyei. Da'lo yungz nyei jaeng huaav mongh hlen naaiv. A'jang ndomh jaang njiec daaih zunc jai. Mv zuqc hnoi ninh naaiv zuqc wuov dorh jai wuonx jienv. Sung huaav mongh hlen naaiv ndomh jaang nyei oc, mienh muoz-doic, ga'naaiv maaih jai maaih aapv. Maaih aapv. Ndomh jaang aqv, a'jang njiec daaih caa ga'jai mv zuqc kaux bangc maaih laatc. Maiv laatc naaiv ndaix mienh loh. Corc mv duqv. Mangc gaax naaiv jai naaiv. Wuov norm wuov hlo nyei gauh dongh wuov norm, norm jai gorngx deix fai yie buatc zunc wuov dongh norm naaic, norm jai gorngx naaic mbuo bin nyei niaa. Haaix nor guai-guai nyei niaa. Bin nyei norm wuov, ndomh jaang zunc dongh norm aqv. Kemh muoz-doic caux da'lov mangc ninh zorqv dangh jai oc. Ndomh jaang njiec daaih nyau ninh mbuo jai. Ninh zuqc dorh jai daaih wuonx jienv naaiv gu'nyuoz naaiv mienh muoz-doic. Dangh mangc gaax ninh zorqv duqv jai fai mv duqv oc. Mingh mangc gaax gauv fuqv nyei biauv-nqaang nyei ndiangx naaiv ninh gorngv. Fuqv gamh ziex naaiv. Fuqv gamh ziex naaiv. Gamh ziex ni, gamh ziex. Mv diuh ba'jauh naaiv ninh daic duqv i hnyangx aqv, liuz zorqv wuom nzunh ziangv mangc gaax ninh haih ziangh nyei fai. Ziangh, jangx duqv i hnyangx naaiv gaengh taux biaa hnyangx mv ziangh aqv. Naaiv ninh nyei ba'jauh naaiv daic mi'aqv duqv i hnyangx aqv. I hnyangx ninh fuqv wuom naaiv mienh muoz-doic mangc gaax. Maiv nangv gaengh daic mv gaengh nzunh. Maiv nangv gaengh daic mv gaengh zuov ninh daic i hnyangx maaih hietv wuom. Gaengh duqv hnyangx gaengh hietv wuom. O, naaiv maiv gamh ziex naaiv. Gamh ziex o. O, maiv nangv naaic. Nyanc mv duqv suiv haic orqc. Naaiv maaih jai mbiouh mbiouh nyei hnoi naaiv mienh muoz-doic. Auv yaac gamh nziex wuom aqv. Mangc gaax ninh fuqv ndiqv ndiangx naaiv daic mi'aqv dieh hnyangx aqv, fuqv gaax dieh hnoi gaax nangh nangh mienh muoz-doic naaiv. Daic mingh gaax lauh laaix jangx dieh hnyangx aqv. I hnyangx aqv. I hnyangx aqv. Ninh fuqv gaax ndau haih nangh nangh ninh gorngv hnamv daaih daaih zuqc nangh aqv. Ga'sic ninh mv duqv wuom ni, hngongx mv daic i hnyangx naaiv maah. Duqv wuom ninh, ninh nangh ziangx lorqc. Aqv, paqv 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 paqv. Ok, muoz-doic norm ninh fuqv wuom. Nangh lorqc. Hitv deix dangh gaax mbuo zoux hnyouv liuz daaih aengx ziux bun meih mbuo mangc maah, mienh muoz-doic. Caux biauv daaih, mienh muoz-doic aac. Za'gengh daaih caux biauv daaih, caux gauv. Nyanc liuz norqc liuz, zieqv liuz norqc nyanc liuz mingh mbienv liuz norm cie, mienh muoz-doic, mbienv gau maiv zieqc. Zoux gau noic mv duqv zieqc liuz, fai guangc gau njang hnoi daaih mingh mangc gaax. Hnangv haaix nor zoux daaih nyungc za'eix maiv gaengh hiuv, mienh muoz-doic. Nyanc norqc kuv nyei, mienh muoz-doic. Ziqc zuiz meih mbuo yietc zungv mv duqv caux yie mbuo nyanc, yie mbuo ganh nyanc hnangv. Laengz zingh mbuo mangc, mienh muoz-doic, yiem go yiem fatv yiem njiec naaiv Meiv Guoqv, Jiex Zei Guoqv, Taiv Guoqv, Laauv Guoqv yietc zungv mienh muoz-doic. Laengz zingh meih mbuo guangc ziangh hoc mangc. Dih hnoi mbuo maanc buangh jouh bun dauh dauh sin zaangc wangc siangx, dauh dauh maaih baengh orn, dauh dauh maaih orn-lorqc, bun mbuo zornc jiem yaac duqv, zornc nyaanh yaac daaih, sin zaangc wangc siangx. Yie buangh meih mbuo yiem da'nyeic norm hnoi oc, mienh muoz-doic aac, baengh orn nyei yietc zungv.